kui sa teaksidki, mis on näin, kui sa aimaksid vastuseid, või kui ma tõeliselt mõistaksin, kas üldse oleks meil vaja meid? Võime olla ju samas toas, kas on siin ruumiga kahele? Me pole siiani leidnud end, nagu müür on me vahel. On vale suunas pöördunud. Ja lained vaibunud, oleme vaid kõrvalt vaadanud. Ma vist ei teagi, miks tunnen end, kui hoiaks koos meid vaid ahelad. Kas on need tunded üks suur legend? Või on nad päriselt olemas? Ja millest veel peame loobuma? Me vahel õhkaina jaheneb, millest küll piisaks, et lõhkuda see müür meie vahel. Tuur on vales suunas pöördunud. Ja lained vaibunud, oleme vaid kõrvalt vaadanud. Võime alata algusest, kui ainult nii leiaks vastused küsimustele.